Kardom, kadokave Karbi arat aphan neli pini politics alam mate non election alam aputhak asapso aphi aphrang alam kelangdam pen neli nanglitum aphan chethan nangtum. Ilitum kelang kenangsot apor, non apor ke athe ilitum Karbi atum ke conscious o, politically conscious o, mate kethekre o, rat chari anatthu pu lason ke ilitum ke kalilang. Lasi ilitum ke chechinilo je ilitum Karbi akhei ke dhorom pen ta ilitum chethak chaplo, mate society, isi society amoi arbung kopilo pulote religion henlo. Laso religion sitame ilitum ke pini arni dhorom kep sose alongsi ilitum ke savet a-Karbi sita chethak chaplo. Lasi la non kevangji a-election ahut sitame ilitum kematha nangji abang ke, je ilitum a-society amoi arbung chethak phun ajoine si ilitum Karbi akhei a-voice amokha abang ke ilitum raise un pamemedetlo, mate ilitum ahemprek pen danglo, kadokave ilitum rat chari along kesung kere keboi do-an sitame ilitum rat chari hoi pen ilitum a-leader hoi pen ilitum chepajok un-edet titilo. Lake pima pulote kechengsi abang ke isi ilitum kelangdam nangji abang ke ilitum angbong, ilitum Arleng angbong pen kachidiya, mane leaders angbong kachidiya seroi un-e, mate leaders angbong ilitum inut hijan laso jitu lengkati pupo hedi, laso abangsi ilitum pathe munak. Pinpur dame kedamtang dak 2016 aningkan sitame, dak Bokajan LAC under sitame, akehai Klengdun Ingti remlo, 4000 ni a-vote pensi alangli remdetlo. Kopi apotlo ma pulote, alangli non 2000 bak a-vote lake long anta athe ihi plus ate ihi ke minus po, son mati di, vote along ke, vote calculation ke. Si alangli non 2000 bak a-vote le alangli long anta, alangli si haidetji pulo. Me heno sitame alangli si pini arni ke, ba halaso ahut ke MLA manthudetji pulo. Halaso ahut pi apotlo Klengdun Ingti remdet pulote Karbi akhei angbong, di, ilitum akhei hijan angbong. Congress party lo halaso ahut ruling ke, sitame la Khorsing Ingti pen Biren Singh Ingti laso lobby nangkethak abang, Dispur asor nangkethak ajoine si, Khorsing Ingti abe atum abang ke, Biren Singh Ingti atum aphan a-group aphan abang parem nangji pulo, Biren Singh Ingti atum si Khorsing Ingti atum abe atum aphan abang ke parem nangji pulo. Amatsi ke pulo benlo, anut kaprek si nanghaidetlo. Amatsi pini arni ke, ilitum kadokave ta pusi Karbi Anglong arat, East West arat ta pusi cholang nangphronglo. Lasi son thakthak a-mistake abang ke klemkledetji aphansi neli kadokave BJP atum aphanta choningridunlo, Congress atum aphanta choningridunlo, lapen APHLC atum aphanta, kaprek kaprek party atum aphanta choningridunlo je right person in the right place pu abang ke nanglitum party klemrap pen angbong si nanglitum chelang oi. Lapen ke la muka aphan ticket pidetlo pulote khei aphan lapen longri aphan sitame klemji, lapen ke kadokave aphanta isi alam panai pon thekji, chebohong chingchek do-an ta kaprek akhei aphan tame pangrom pon thekji. Lason a-leaders le nanglitum angbong pen sitame non party klembom angbong sita nanglitum ta leaders keme do-o nanglitum angbong ta. Lasi BJP atum noi, Congress atum noi, lapen APHLC atum noi, nanglitum laso monit keme aphan abang le nanglitum ticket sitame chipi noi. Right person in the right place. Non APHLC along sita monit keme do. Hala monit keme atum aphan abang le nanglitum leaders keme atum aphan abang le ticket sita chipi noi. Athe nanglitum ta haihepin lang, plus Congress atum sitame nanglitum ta monit keme abang aphan le nanglitum ta chipi noi. Lapen ke BJP atum sita nanglitum ta monit keme aphan le chipi noi. Lason son MLA ta ilitum angbong do ho. Je lam juno ningjeje pulote alangli isi nat a-sentence ta pachok thekthe pu lason a-MLA ta ningkan 30 40 pen nanghaibom ta ilitum abang ke Karbi akhei atum ke lason atum aphansi ilitum abang leader chehok rong. Di, nanglitum ta langtha he. Lason son a-MLA do, son son a-MAC do. Di, je nangli speech le paningje sitame, lam le paningje sitame, rat along ajat alam le paningje sitame, lam juno, mate thang amo vangve alam, mane nahok ta lele alam kepahan chatap alam, lahai kaningje, jongsi lahai jongsi et-e, lahai jongsi ningje ponpe pulote isi nat a-sentence ta pachok lim thekthe pu son son a-leader atum aphansi ilitum ke MLA ta paman arelo. East West punai tame, lapen ilitum mane leaders atum aphan ke ilitum a-quality abang langledetlo. Mo arnisi lason apor nangle ilitum aphan je reservation pini arni ke reservation, ST reservation ajoine si ilitum MLA bangpho. Di, laso ta mane a-seat ta ilitum kelonglo, kethurdun longlo, Karbi atum si paphrang longlo. Mo arnisi lason apor nanglepo je ilitum emethang adim along matsa sitame lake der dilo. Lake non alom amat alam po, lake je kaprek atum si nanghaidun thubompo ilitum. ST pulote itum Karbi, ST pulote lake thepik a-concept mati ilitum det kali mati. ST pulote kaprek kaprek ilitum Karbi pen advance chet akhei atum ta do. Lasi nanglitum non amat tongsekot kachelang nangji abang ke ticket kipi abang nanglitum blunder mariri. Last time Khorsing Ingti pen Biren Singh Ingti kachebohong ajoine, laso ticket kipi tong kememe lone mate an monit atum an ne tong chepathelo ne mat Arleng hijan aphan abang cheparem boplo. Chepalut choklo, avedetlo, chepavedet charsamsetlo, amat kephodun nang nangli neli kadokave Karbi arat si, ilitum si, aman ta ave nanglo, emethang adim abang nanghailo, anke ilitum abang ke charsamdun setlo. Lasi ilitum ke politics keklem ta, mane, kethek-o ta kali, lisi kethek-o kachikhrong un tapo yat mati di bang nang-ero lote chitin kok, Dispur asor nang-ero lote chitin kok, ti yasi ilitum abang ke ong muna. Lasi halaso ahut ason, mane, Karbi Karbi angbong, Biren Singh Ingti pen Khorsing Ingti angbong kachebohong ajoine abang Karbi a-candidate abang cheparem det thekser ason akethek abang ke non loma leaders atum abang ke pamani nelo pu abang si neli abang ke ining thelo. Lapen kadokave aphan ta choningrilo je ticket ta chipi noi nanglitum, party a-workers atum aphan chipi pakka noi sitame khei aphan matha vek thekvek nangji, Karbi a-chauvinism dovek nangji, Karbi Anglong pulote Karbi Anglong si a-guardian tribe la hemphu lo. Laso abang chematha pen kadokave akhei aphan ta pangrum pon-et thek. Lason amonit le nanglitum angbong chingvai pon. BJP le hai ta choklo, Congress le hai ta choklo, APHLC le hai ta choklo. Jongsi nanglitum a-principle hala abang pulote. Otherwise jongsi nanglitum kethekthe aphansi ticket pi-et, keklem kangtungte aphansi ticket pi-et, thang idea ave aphansi ticket pi-et, athe representative, inut ta elected representative pulote pilo, politician atum ke, politician atum akam henlo policy making ke dei, legislation abang ke, isi alam MP, MLA lahai atumsi klempo, MAC atum mokha si klempo. Lasi policy ka-legislate atum pulote innovative ideas mokha. Non pen aphrang haman akai pen non puta keklangkle pin ahormu mokha kepaklang. Lapen thu akimi kimi idea kevan thu, strategy kedeng thu. Lahai aphan, lahai atum aphansi ilitum abang ke, kedeng thu thek lason atum aphansi ilitum abang ke leader paman nangji. Seta ilitum a-numbers langro. Inut amonit amuka recho choi pulote kethekthe sitame, ba kethek sitame ajat ta langlelo, la-an a-number plenglote recho cholongpo. Halaso hisap pensi politics pathurong. Lapen ke inut a-MLA pulote lason nangpo, son nangpo, lalote haladak la-an Chief Minister aphan ke la-an nanghoi nangji, laso pulote lasonpo jo. Lahai si ilitum patherong. Lasi non apor ke ilitum matha nangji abang ke one and only politics chotlo. Ilitum dhorom along ilitum chethak japlo, kaprek kaprek along an ilitum chethak japlo, politics along abang henlo last a-hope lo non amat ke ilitum Karbi akhei atum ke. Lasi politics along abang a-blunder abang ke mariver nangnelo don atum. Dei.